Паддзахадон лӕггӕдты порталы уӕлӕфтуан Госуслуги афтӕ-йы фӕзынд ног хай, Европротокол онлайн, зӕгъгӕ. Йе ххуысӕй фӕндаггон фыдбылызы чи бахауд, уыдонӕн ис сӕвзӕрд уавӕр ӕнцондӕрӕй срегистраци кӕнӕн. Ныр шофырӕн йӕ бон у фӕндаггон фыдбылызы тыххӕй гӕххӕттытӕ ӕнӕ пъӕлицӕйӕгтӕй баххӕст кӕнын онлайн хуызы. Афтӕмӕй хъуыддагыл бахардз уыдзӕн дыууӕ хатты къаддӕр рӕстӕг. Фӕдзӕхстадон компанимӕ цӕуын дӕр нӕ бахъӕудзӕн, сӕрмагонд хъусынгӕнинаг ӕрбацӕудзӕн онлайн хуызы. Зӕгъын ма хъӕуы, уый ӕмӕ паддзахадон лӕггӕдты порталы хъӕугӕ информаци фӕзындзӕн автоматикон ӕгъдауӕй, афтӕмӕй дзы не рцӕудзӕн рӕдыд. Цӕмӕй фӕндаггон фыдбылыз ахӕм хуызы регистрацигонд ӕрцӕуа, уый тыххӕй дыууӕ архайӕджы дӕр хъуамӕ уой паддзахадон лӕггӕдты порталы пайдагӕнджытӕ. Фӕндаггон фыдбылызы хуызистытӕ скӕнын сын куы бантыса ӕмӕ сӕм кӕрӕдзимӕ фиппаинӕгтӕ куы нӕ уа, уӕд фӕдзӕхстадон компанийы компенсаци уыдзӕн 400 000 сомы онг.